Enatu biasa narekko mitta nappa tatutu, maressani tutu. Nasemmi tauki. Apalagi ko tette siddi toni namate. Engka lalo siserra lalo moni. Wih. Makkadani tauwe, "Tutuni," "Mitauka. Tutuni, mitauka." Engka ibaca, maponco'mi paddoangenna, Pak Ibu. Makkedami bawang, "Bismillah wa ala millati Rasulillah." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engka tellu parellu ladde yala barakka'na narekko yengkalingai. Ulangi pemeng. Engka tellu parellu ladde yala barakka'na narekko yengkalingai. Kega iya tellue, Pak Ibue? Nomoro siddi, ekko nabacangekki tauwe akorang, tengkalinga lalaloi nato mammekko, tarunti barakka'na. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Akko nabacangekki tauwe akorang, ammekkoki. Tapi survei membuktikan. Ini survei saya ini. Rata-rata wita, ko jokkaka ki bottingnge mabbere nasihat pernikahan, pa engka si wita ro kebiasatta, ko to mappabbotting, tuli engka es buana. Kamato kama pedi? Nah, sebenarna je itu es buaewe, iyapa namakessing itale, yolonagi sebelum acaraewe imulai, yarega purapi maccarama ustazse. Nasaba magai, idi natu manre atasseleng-seleng. Mega towi teko mappabbottinginna menreni pangaji nappa toni natale es buana, ammekkoni cinampe. Na detto namittai baca je ro aya ero. Nasaiyanu maje mangaji, aja tite yanu ero nabacewe parellu yala barakka'na. Nasaba magai? Nasaba iya tu yasengnge pakkasiwiang tennia toje tu makkeda megana pa. Iya. Pada-padanna ro. Apalagi na pangajitta luar biasa. Napakere bulue. Iya. Ena tu nampe nako to mala fangaji, ya, yongkoso-yongkosokiwi. Atau je tu idi tiloki maballo na sekke'na. Ya, sekke mato ka fakko idi, sekke mato. Cocok mato. Ya, sekke mato. Pakkato je tu tau e, tilo makessing na lo cedde do. Sorry, sorry. Silengeng agaga yongkosoki, Pak, sibawa de. Wajuna lagi, ekko masoli allinna, makessing mato tu ita. Coba kada kita wajunna ustaz. Makessing kita. Masoli. Jadi makanya Bapak Ibu sekalian, kembali saya ingatkan, bajae sangadie, akko mengkalingaki to mangaji, ammekko laloki. Nasaba magai, iyanatu bekkota naweddingi runtu barakka'e. Apalagi narekko de tissengi mangajie, culi-culi bawani to mangajie. Engka tona tu appalatta. Iya. Alena tona de nisseng mangaji. Alena tona liwe' nenna'na. Na mangaji te nappa to reppe' timunna. Padahal barakka melo yalengi. Jadi makanya kembali saya ingatkan kepada ibu-ibu majelis taklim, eko jokkaki mammolu ibu, na menre pangajie ammekko manekki. Insya Allah taruntu barakkana. Bahkan Bapak Ibu sekalian, engka siddi peneliti air orang Jepang. Ya, namanya Masaru Emoto. Pernah meneliti, Pak Ibu, ini air. Di semua saya kapang air? Wai. Wai rino. Depa tissengi? Ya, tissengi kapang. Ya. Dia pernah meneliti itu air, Pak Ibu. Ternyata itu air, Dia teliti. Antara air yang satu dengan air yang satu ini dia teliti. Air yang satu ini diperdengarkan dengan musik rock, sementara air yang satu ini diperdengarkan bacaan Al-Quran, salawat, dan doa-doa. Apa yang terjadi? Ternyata air yang diperdengarkan musik rock ini, Pak Ibu, setelah dibuka, apa hasilnya? Berubah menjadi comberang. Coba pikirkan. Tapi air yang dibacakan Al-Quran, diperdengarkan salawat, bahkan didoa-doai. Apa yang terjadi? Ternyata molekul yang terkandung di dalam air itu berubah menjadi kristal yang indah. Luar biasa. Jadi makanya Pak Ibu di, iyanatu anre gurutta ko yellowi barakka'na aga tappa yalengngi. Wai. Ya toh? Tappa yalengngi wai makkeda tabe pung, tabe Pak Ustaz, loki kasi male barakka'na. Tajappi-jappi ngemenna kasi wai ye. Untuk niga ye? Untuk lakiku. Sempurna. Engka tona bapak-bapak tiwi wai. Untuk aga tosi? Untuk beneku. Magi mengi beneta, watala ada maccicil. Seumpamanya. Iya. Jadi itu tappa yello barakka'na dengan apa? Air. Nasaba magi, ternyata air yang diperdengarkan bacaan Al-Quran dengan salawat, bahkan didoa-doai itu air, maka molekul yang ada dalam kandungan air itu berubah menjadi kristal yang luar biasa. Makanya di mana-mana saya membawakan hikmah maulid, Pak Ibu, taddampengka. Saya selalu itu mengajak kepada seluruh jamaah. Saya selalu mengajak, talalali barakka'na muluketta. Pekkogi carana yala barakka'na muluketta, tapamegai salawatta. Ya, pamegai salawatta, kemudian narekko massalawaki, paddeppeki wai. Terutama wai rinung. Aga tujuanna? Ekko purai salawaki, yellauwi barakka'na agi-agi taniaka mammagi-magi namaseki Puang Allah Ta'ala. Makanya pada kesempatan ini, sebelum saya lanjut, pa engka maneng mawita wai ki olota. Engka maneng di? Engka maneng engkae? Ya. Ya. Ero engkae wai ki olona, silakan diambil, kemudian dibuka tutupnya. Tapada tukkani pattutu'na. Ya. Aja sinonrona tetala. Kama si tappa mala waina tauwe. Ya. Silakan dibuka. Ya, ko purani tukka, aja sana tinungi. Weh, tappang kasi minungi. Ya, tukkani jolo. Ya. Ya, purani kapang? Purani? Depa? Purani? Engkana pura minungi? Oh, de topa gaga. Ekko purani, purani tukka pattutu'na, tennanni cinampe. Dengarkan perintah dari saya. Sudah? Ya. Dena gaga mannenna. Ekko engka mannenna, deni patteru jolo. Ya, makoni. Sekarang kita bersalawat. Pada macce manekki massalawa. Ya, macce manekki massalawa. Kita salawat dengan khusyuk, mudah-mudahan nawaitu kita pada malam hari ini insya Allah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Coba semuanya. Salatullah, ala Taha. Salatullah, ala Yasin. Tawassalna bi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah ala Taha Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah. Coba naikkan tangan kanannya. Tapendek lima tautta. Letakkan di dada kiri. Letakkan di dada kiri, tundukkan kepalanya. Tutup matanya, minta satu doa malam ini. Minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang lagi sakit, minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam hari ini. Mudah-mudahan sakitnya akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang minta, minta satu kepada Allah. Kesempatan kita pada malam hari ini memohon kepada Allah dan bertawassul kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ulang-ulangi permintaannya. Ulang-ulangi permintaannya. Minta kepada Allah, minta kepada Allah, minta kepada Allah. Ya Allah, kabulkan ya Allah. Kabulkan ya Allah. Kabulkan ya Allah. Sekarang buka matanya. Diminum airnya, bismillah ki. Bismillah ki, kita niatkan. Ya. Kemudian ero ko to minung, aja na sisa nyoro. Katoi ta minung. Ero ko to minung, tabbekka tellu, iteggo. Ya. Ye, napagguru manengki Nabitta, jadi, napagguru manengki Nabitta. Jadi cara minum sesuai dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu kali teguk kita baca Bismillahirrahmanirrahim, kemudian kita letakkan membaca Alhamdulillah. Kemudian kita angkat lagi, kita baca lagi Bismillahirrahmanirrahim, kemudian kita letakkan baca Alhamdulillah. Macca saja de tomi najamai. Jadi ini yang pertama, Bapak Ibu sekalian. Jadi talani barakka'na. Ya. Magi, Pak, Ibu? Kenapa di mana-mana saya ceramah, saya selalu lakukan seperti ini? Rogi bawaki tuli mammaulu, de' menna gaga barakka iruntu siddi mua. Jadi mudah-mudahan kita dapatkan berkah itu. Kemudian yang kedua, Bapak Ibu sekalian, parellu ladde yala barakka'na narekko yengkalingai, iyanaritu wettunna irampe asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, appebali laloki massalawa lao ri Nabitta sekurang-kurangna Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tapi engka si makkutana, cocok matoga ko makkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad? Cocok mato. Jadi loki makkeda Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, cocok mato. Loki makkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, cocok mato. De gaga salah. Yang penting intinya kita bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi natu massalawat ki Nabitta? Nasaba iyanatu salawat e tanra mappojiki ki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatonatu saba'na, Pak, Ibu, setiap tahun kita memperingati Maulid. Kenapa kita memperingati Maulid? Nasaba tanrai mappojiki ki Nabitta. Nasaba makkedawi Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi to mappojiki Nabitta, sibawaka ki suruga. Dan insya Allah, mudah-mudahan, mudah-mudahan kita yang hadir di tempat ini, insya Allah, kita bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Kemudian yang ketiga, parellu ladde yala barakka'na narekko yengkalingai, Bapak Ibu sekalian, tentunya bere sellengnge. Jadi itu ko ibere sellengki, Pak, Ibu, di, jawab dengan sebaik-baiknya. Bahkan engka siddi anre gurutta, ulama Mesir pernah mengatakan, makkedawi anre gurutta Yusuf Kardawi, akko engka tau ibere sellengi, natakko mappebali mua, namaloppo mua wa barakatunna. Jadi itu ko mappebali bere sellengki, itawi maloppo wa barakatuh. Aga tujuanna menurut anre gurutta? Ekko engka tau ketu mega inrenna, namaloppo mua wa barakatunna, insya Allah Alena decco yolo ipaleppe inrenna. Amin. Amin. Tapi nigi-nigi maloppo aminna, berarti mega ladde. Idi matotu makkeda, tennya toiya. Bapak Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu sekalian, talalali barakka'na iya tellue. Dan insya Allah, jangan pandang kecilnya suatu ibadah, tapi pandang keberkahan ibadah itu. Namotu dorimi ipalesseki lalengnge, eko nafassalamai 10 aja, iya topa namaseki Puang Allah Ta'ala. Makanya jangan sekali-kali menganggap enteng itu ibadah yang kecil. Makkedamiki 2000 mi waccelengeng, bisa saja yang 2000 itu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sekali lagi, kita bermaulid tentunya untuk apa? Intinya, meloki mappitangngi pappojitta lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi waffaqana li tariqil huda war rasyad. Faja'alana fi dari da'wati wal irsyad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin qudwatina fi da'wati wal irsyad. Wa ala alihi wa sahbihi alladzina jahadu fi da'wati wal irsyad, fafazu fid dunya wal ma'ad, wa ba'du. Yang saya hormati dan sama-sama kita muliakan, Bapak Camat Tellu Limpoe, kalau tidak salah, atau yang mewakili beliau, Ibu Lurah Kelurahan Baula, tanraku toro bunga jokka. Ya. Tanraku kasi bunga jokka ko kampungnge. Ya, jadi Ibu Lurah Kelurahan Baula, sining tomatoa malebbikkeng makkunrai oroane, yang saya hormati dan saya muliakan, ibu-ibu, badan kontak majelis taklim yang bersama dengan kita, panitia dan pengurus maulid kita kali ini yang saya hormati dan saya muliakan, serta anak-anakku sekalian yang saya cintai dan saya banggakan. Mari kita bersama-sama kembali bersyukur atas segala nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pappenyamenna mua Puang Allah Ta'ala, sehingga to pada engkasi maddeppu-deppungeng, tentunya dalam rangka memperingati Maulid Nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan alhamdulillah, peringatan Maulid kita pada kesempatan ini luar biasa. Kenapa saya katakan luar biasa? Melo'mo wita saimbang buranewe sibawa makkunraie. Pamega totu masigi, Pak, Ibu, ekko mammaulu'i rata-rata megangi makkunraie naiya buranewe. Tapi alhamdulillah, kita bersyukur pada kesempatan ini, seimbangmo wita makkunraie sibawa buranewe. Iyena tanra, Pak, Ibu e, makkedaro pappojitta lo ri Nabitta. Tania bawang makkunrai pojiwi Nabitta, namo idi burane poji toi Nabitta. Kita relakan waktu kita, kita tinggalkan semua pekerjaan kita, bahkan kita ingin sekali istirahat pada malam hari ini. Tapi kita diberikan nikmat oleh Allah untuk berkumpul di tempat ini, tentunya menjadi saksi bahwa betul-betul Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah fid dunya wal akhirah. Bapak Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sebelum saya lanjut, lebih riolo kami lo dampo mega-mega. Engka mana matu ada-adaku tappa salah, Pak Bu, yarega tappa lebih. Penyebutan nama atau kampung yang saya sebut salah-salah, tafattongekka kasi nasaba bunga toka jokka. Ya. Pabbenningi de tobbi ka de ujokka. Ya, jadi bunga ka, jadi makanya jangan sampai ada yang saya sebutkan nantinya tidak sesuai yang saya sebutkan, mohon kiranya dimaafkan. Kemudian yang kedua, engka mana matu irampe, Pak, Ibu, di tessifatu itengkalinga difaringkalingaiki, kufappalei dua limakku, kuparoko watakkale matunaku, taparjenga kasi dampeng. Karena saya yakin dan percaya, sesungguhnya kesempurnaan itu milik Allah, kekurangan itu milik saya pribadi sebagai manusia biasa. Kemudian yang kedua, loka jolo makkutana. Kira-kira saya ceramah sampai jam berapa, Bapak Ibu sekalian? Ye? Jam berapa? Jam 9? Ye? Jam 10? Marasa ka ku tette 10 i. Mabela mopa bolaku. Ya, saya dari Siwa, Pak, Ibu, Kabupaten Wajo. Siwa itu perbatasan Luwu dengan Wajo. Jadi, Intinya, engka ka maccarama Pak Ibu di, insya Allah asal purani fajatona. Ya. Setuju? Setuju? Ah, oke. Bapak Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap tahun kita memperingati Maulid, yaitu kelahiran Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita tidak pernah memperingati wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Depa gaga telpon ka Pak Ibu makkeda engkaga wettutta Pak Ustaz, loka memperingati wafatnya Rasulullah. Tidak pernah. Tapi yang telpon saya itu ingin semua memperingati Maulid. Kelahiranna mi Nabitta iperingati. Makanya timbul pertanyaan, kenapa cuma kelahiran Rasulullah diperingati? Bukan kematian Rasulullah. Nasaba iyaro Nabitta samannai de'na mate. Jadi itu Nabitta Pak Ibu samannai de'na mate. Loki mita buttinna. Buttinna, narekko engka keluargata jokka umroh atau haji, dia siara di Raudhah, ya, di pemakaman Rasulullah, iyatu idi ko laloki ki kuburue yarega tamaki aga ibaca. Makkedaki, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Eko tamaki ki kuburue. Tapi ko ki isiaraiwi Nabitta Pak Ibu aga ibaca. Deto makkeda, "Assalamualaikum." Tapi makkedami, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabiullah, assalamu alaika ya Habiballah." Itu yang dibaca. Magi deto makkeda, "Assalamualaikum." Nasaba iyaro wettutta bere sellengi Nabitta, samannai Nabitta de'na mate. Itu tanda bahwa memang betul-betul Rasulullah. Pada-padanna wettutta massalawa, engkai Nabitta. Engkai Nabitta. Jadi makanya tu ero Nabitta napoji ladde narekko massalawaki. Bahkan engka rampe Pak Ibu makkeda namoni maccule-culeki massalawa napoji to Nabitta. Apalagi narekko mattongeng-tongeng memenni. Itulah sebabnya, Pak Ibu, yakinkan dalam hidup kita bahwa iyaro Nabitta samanna de'na mate. Iya, samanna de'na mate. Jadi itu Nabitta. Padamui tuwona sibawa matena Nabitta. Nasaba magai? Nasaba iya lino, Pak Ibu e, napakengkai Puang Allah Ta'ala, nasaba untuk Nabitta mi je sebenarnya itu. Laulaka, laulaka, laulaka Muhammad, bennengngi tennia iko Muhammad, de upancaji lino. Begitu luar biasanya Nabi Muhammad. Makanya itu Nabitta, Pak Ibu, eko melo irampe-rampe itu sejarahna, luar biasa Nabitta. Nah, kegi di monro sejarahna Nabitta yang selalu kita baca dan baca dan baca dan baca dan baca, yaitu di dalam Barasanji. Biasa kita apa mabbarasanji? Biasa kita? Biasa ki mabbarasanji? Marepaki. Pak, biasa tu ko engka bola baru to mabbarasanji, ya. Melo menre Mekka tauwe, mabbarasanji, melliki oto baru, barasanji. Barasanji ki. Jadi itu sebenarnya sejarahna Nabitta itu engka tu koro barasanji. Jadi makanya narekko ibaca ro barasanji, makessing tu narekko ibettuangi. Supaya aga? Supaya ipahangi makkeda aga kattanero. Dan ada contoh yang paling pantas kita ambil hari ini. Apa contohnya? Engka tu koro barasanji makkedawi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu. Engka mero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wat tawadu. Maraja mappakatuna ale, de namabangka Nabitta, de namacingkang Nabitta, de natakabboro Nabitta, de napada idi. Iya. Iyatu Nabitta wattawadu, maraja mappakatuna ale. Kega ji yaseng mappakatuna ale? Ero yasengnge mappakatuna ale, sebenarnya dia harus duduk di kursi pertama, tapi tudangi ki kursi tiga. Tauwe mani sorongi menre, nappa nonroi-onronna. Yapo idi mega ero. Mega ero. Sebenarna kadera tellu mi cocok, menreki kadera siddi. Sekalinna pole pangatoro kaderewe, ipanonno kadera enneng. Ah. Itu. Itulah tawadu sebenarnya. De gaga roginna ipakariawa aleta, Bapak Ibu sekalian. Apalagi narekko maccaki pakaraja fadatta rufa tau. Asa makkedawi adanna neneta riolo, nigi-nigi to pakaraja fadanna rufa tau, alena matotu nafakaraja alena. Nigi-nigi to pakalebbi fadanna rufa tau, alena matotu nafakalebbi alena. Ini konsep. Dan itulah yang dicontohkan oleh Rasulullah. Aga sibuttinna Nabitta makkeda wattawadu? Yero Nabitta, Pak, tadampengka, Pak, pada-padaki lakkai. Iya, pada-padaki lakkai. Yero Nabitta, Pak, de natuli malemma nasuro benena. Ekko nulle mui jami, alena jami. Itu Nabitta tu. Coba nih, Pak. Alena mato jejje'i lapi kajena. Alena mato teppa-teppangngi pakeanna. Aro, berarti alena mato je. Alena to teppang. Yapo idi. Idi to nasolangi beneta sisuro. Iro idi. Tapi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan keluarganya saja memberikan contoh bahwa Nabi itu wattawadu. Bahkan ero Nabitta, Pak, Ibu, batena jagaiwi perasaanna keluargana, iyatu Nabitta, Pak, ekko melo itama ki bolana, dia tanggalkan semua itu gelarnya Rasul. Jadi itu Nabitta, ko tama ki bolana, tania Rasul. Makanya Nabi itu maccule-cule mato sibawa eppona. Siabbonga-bonga mato sibawa benena. Yapo idi. Nappa ji anu cedde. Mabangkani. Iya. Apalagi narekko poleni makkawe, cingkanna. Ekko makkedami tauwe Arma, caggiling. Sekalina makkeda telepon Haji Arma, nasenningi mobbi ka sayang. Doa. La bangka. Nakko lo je fikiriki, Pak, Ibu, semua yang kita miliki ini titipan Allah. Titipan Allah. Semua aja pale. Iya, titipan Allah. Jadi makanya kasi aja lalo gaga tau tapasilelengi, aja lalo. Tapitte-pitte sijita siji sogie mi ijampe aja. Onro toni bonyo limanna ero sijitta madodong ekonominta. Pak tuli mabbissa poni banna figo. Deto gaga mappakoe. Deto gaga. Alhamdulillah. Terus, jangan sekali. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperlihatkan contoh kepada kita. Nabi itu wattawadu. Pada matotu narekko laloki tiolona tauwe, ipakaraja tauwe, pekogi carana, to mattabe-tabe. Asa makkeda wi adanna neneta riolo itu tabe'na pabbura. Pabbura aga? Pabbura cai. Jadi kongka to lalo kiolota, na mattabe-tabe mua. Na menre amputuna kingeta. Aja tamacai. Nasaba mage, pura mattabe-tabe. Tapi timbul pertanyaan, tullega kira-kira? Dena tapette. Pa namu ya de to ullei. Agaro. Begitu mulianya yang namanya akhlak. Makanya Bapak Ibu sekalian, pondasi agama kita itu ada tiga. Pondasi agama kita itu ada tiga, yaitu syariah, yaitu yang pertama akidah, kemudian syariah, kemudian akhlak. Tellu. Tellu. Makanya makessing maneng pia tellue. Itulah sebabnya kita bermaulid. Untuk apa? Melo irampe-rampe makkeda mangatonga jero Nabitta ro. Niga jero Muhammad? Pa biasa tu di makkedaki niga jero Muhammad. Nabi Muhammad. Nasaba memang jero. Ero Nabi Muhammad khairu khalqillahi ajma'in. Ya. To rifojinna Fuang Allah Ta'ala. Makanya Nabitta, Pak, Ibu, di, itu Nabitta tu mate maneng tomatoanna. Magi na mate tomatoanna Nabitta? Nasaba de gaga wedding didi Nabitta sangadinna Fuang Allah Ta'ala. Begitu luar biasanya Nabi Muhammad, de gaga wedding didi Nabitta sangadinna Fuang Allah Ta'ala. Makanya bapaknya dan ibunya itu meninggal. Tidak ada yang bisa mendidik itu Rasulullah sangadinna Fuang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro Nabitta memang to rifojinna Fuang Allah Ta'ala. Basyar walakinnahu laisa kal basyar. Iyatu Nabitta narekko mabbicara batuki, batu malebbi itu Nabitta. Jadi makanya sitinaja itu Nabitta ipancaji uswatun hasanah. Ya. Pangkatau tu tau makkeda, "Niga je ro Nabi Muhammad? Maga memang ero?" Yero Nabitta, Pak, Ibu, walanni siddi contoh. Oli'na bawang Nabitta, masiri ule'e, masiri lale'e teppaki olina Nabitta. Coba pikirkan. Ye, Nabitta tu, Pak, Ibu, de nengka nateppa itu lale'e ki olina Nabitta. Yapo idi? Yapo idi? Namo goro inge'e nakatulu to. Enaro loki madacco-dacco makkeda niga toje ro Muhammad. Ya, jadi itu Nabitta, Pak Ibu, luar biasa. Olinna bawang masiri lalae teppaki olinna Nabitta. Bahkan wettukku jokka umroh waktu tahun yang lalu, bulan 9, tudang-tudakka ki Masjid Nabawi, Bapak Ibu sekalian, utiro-tiro ero janga-jangae, tisseng mukapa janga-janga? Merpati. Utiro ero janga-jangae, Pak Ibu, di. Ya. Utiro ero janga-jangae we lola koro Masjid Nabawi. Leppang maneng muwi teki kubana Masjid Abu Bakar, leppaki Masjid Gamama, utangnga ero janga-jangae, de' menna gaga siddi mua lo luttuki kubana Nabitta. Masya Allah. Iya, luar biasanya itu Nabitta. Mate ni lagi na olokolo, de' olokolo. Jadi makanya sitinaja itu Nabitta ipancaji uswatun hasanah, rahmatan lil alamin. Nasaba ero Nabitta memang tau, tapi de' napadai ataungetta. Jadi itu Nabitta tau, tapi de' napada ataungetta. Walaki sisiddi contoh. Makkedaro Nabitta tau, tapi de' napada ataungetta. Iyaro Nabitta, Pak Ibu, cedde'mi anrena. Jadi itu Nabitta ko manre taccedde'mi. Yang apa idi? Cedde-cedde, manre si. Iyaro Nabitta cedde'mi anrena. Yapo idi cedde-cedde, manre si. Naje watanna manre. Pai. Melo lo pasae manre memeng. Lettu si matu pasae, leppa si manre basso. Pura si matu ero, tama si mabbalanca, manre si. Lesu matu pole mabbalanca, sebelumna pangaje balancana, manre si. Pura si matu manre, napattoppo si matu nanasui, nacoba si, matteru si manre. Aro. Lesu si matu lakkenna, manre si. Jadi matu tu makkeda, tentu ya. Lesu si matu anakna, manre si. Engka si nasesa anakna, manre si. Maka de' namappada burasa isio. Tapi Nabitta, Pak Ibu, cedde'mi anrena. Cedde'mi anrena Nabitta. Magi pale namanre Nabitta? Sebenarna Nabitta, Pak Ibu, namo de' namanre de' to namalufu. Tapi napitammi contoh makkeda mappake bateta manre menurut agamata. Bagaimana caranya makan menurut agama? Ya perlu isseng, Pak Ibu. Caranya bagaimana? Makan di waktu lapar, berhenti sebelum tongemua. Tongemua. Ya poi di, la ilaha illallah. Biasa tongaji calengnge. Iya manna ko ramalangi. Napurani je buka, najokkaki masigie, tape miro tianna masigi nalellung. Patilomi sanre. Monroni ko massempajang, narokoni tauwe naciddami, pa namitta callengnge toi. Macawa tu palena nakenna. Agaro, Pak Ibu. Jadi Nabi itu memberikan contoh, makanlah di waktu laparmu, berhenti sebelum kenyang. Itu makannya Rasulullah. Itu makannya Rasulullah. Kemudian ero Nabitta, Pak Ibu, narekko manrei, agi-agi kiolona, iya tomi tu najeppu. Yapo idi? Yapo idi? Najellinna. Mabela situ. Na makkeda na mabela, tajengini pada ni tes kapatorek. Agar. Tidak apa-apa, Pak Ibu, tapi ada namanya adab makan. Ene tu nampenna makkeda kana tellu fondasinna agamae we. Engka yaseng akhlak, ampe kedo. Ena tu nampenna ko to manre, yolota na. Nasa icacce je, perni pa totomu tosi. Jadi aja ni lellungero, nasaba mage, pura napattentu maneng Puang Allah Taala, Pak Ibu. Magi Puang Allah Taala napabelaiwi ro bale loppoe we, nakketorengi Puang Allah Taala, tanreammeni matu nakennaki asam urat. Agaro, pura maneng natoro Puang Allah Taala. Yapero teppai kiolona nasaba madodong asam uratna, ale taroni ale naganrosoi. Iya, coba totu. Yang penting aja tajelling. Mega tena na to mani sini mama capung, capung. Jadi seperti itu. Jadi makan saja dicontohkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak Ibu, narekko pura massempajang, napamegaiwi sikkiri lao ri Puang Allah Taala. Nabi ro, manessai jami tama suruga, tapi mega sikkirina. Yapo idi. Temmabbali bola toni Nabitta. Temmassiji toni. Kuttu toni massikkiri. Massempajang tahajud lagi, labani 10 taung de nengka nassempajang tahajud. Sekalinna massempajang tahajud, duanrakammi sempajang tahajudna, mello doang patajang. Mega to makkoro? Iye, duanrakammi sempajang tahajudna, muamma sekalinna mello doang patajang. Na duanrakammi tu sempajatta e. Ya. Jadi makanya Bapak sekalian, tolong dengan sangat. Ada tiga ya, ada tiga zikir yang bisa dijadikan kebiasaan dalam sehari semalam, Pak Ibu. Ini yang saya selalu amalkan. Loka terungaki Pak Ibu di, ya, amalkan ini. Apa zikirnya, Pak Ibu? Yang pertama, ekko puraki massempajang subuh, tabe tengngerangi. Ekko puraki massempajang subuh, ya, tuda-tudaki baca iya tellue. Aga ibaca, Pak Ibu? Yang pertama, baca istighfar. Astagfirullahalazim. Berapa kali? 100 kali. 100 kali. Kemudian yang kedua, tabaca salawat lo ri Nabitta. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wekka siaga? Wekka 100. Jadi 100. Kemudian yang ketiga, apa yang dibaca? Yaitu la ilaha illallah. Wekka siaga ro? Wekka 100 to. Jadi 100 istighfar, 100 salawat, 100 la ilaha illallah. Engko lettuni iya tellue, Pak Ibu e, lettuni 100 istighfarta, lettu toni salawatta 100, lettu toni la ilaha illallah, tutup dengan zikir, apakah itu? La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Berapa kali? 13 kali. 13 kali. Insya Allah, agi-agi tamettokeng ati ro essoewe akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang perlu diamalkan, Pak Ibu. Pak, biasa ero engka makkutana makkeda, "We, Pak Ustaz, karo kasi anakku e. Sibatu-batunna anakku. Loka kasi mita madeceng anakku, Pak Ustaz. Loka kasi mita anakku mattuju tokki agamana Puang Allah Ta'ala. Macca mangaji, mawatang massempajang dan lain sebagainya." Lakukan itu, Pak. Bahkan makessing tu anak-anak e, Pak Ibu, narekko ifassikolai tuli ikiringangi Al-Fatihah. Ya. Kasi kapang makkeda, "Maneng kaji to tuo ikiringang Al-Fatihah?" Ya. Mitoki sikapang. Ya. Jadi itu Al-Fatihah e namo to tuo di to ikiringi. Dena marigaga. Apalagi narekko anakta massikola, ya, kiringangi Al-Fatihah berapa kali? 100 kali sebelum tidur. Dan niatkan itu. Ya. Apa diniatkan? Taniatkan ni tassiddi na tellau. Makkeda untuk anakku, seumpamanya anakku teppu, Baso Muhammad Hafiz, ya. Ya, mudah-mudahan dimudahkan menuntut ilmu, Al-Fatihah. Tabaca ni. Wekka 100. Al-Fatihah itu mengantarkan dia akan mendapatkan keberkahan. Jadi aja. Tanya je naganna, Pak Ibu, kita itu berharap kepada anak kita. Kita berharap kepada anak kita. Nasaba itu to matewe modalana ki anakna monro. Betul tidak? Iya. Degaga tau memmana, Pak Bu, melo maneng mita anakna madeceng. Melo maneng mita anakna mattuju ki agamana Puang Allah Ta'ala. Sejelek apapun orang tuanya pasti menginginkan anaknya menjadi anak yang soleh dan soleha. Bahkan di balik doa orang yang berdoa, dia diam-diam mengaminkan. Eko makkedawi toi, makkedawi Puang, tapancajingekka kasi anakku anak soleh dan soleha. Walaupun dia orang jahat, pasti dia diam mengatakan, "Amin." Semua orang tua ingin, Pak Ibu. Ternyata di bawah namo iya. Ko berhasil, Pak Ibu. Ko makessing toni agamana, engka tona jabatanna, isa tappa iya maka je elo isa puro dewe kasi Puang, tenna puro kasi makkotoro anakku. Semua begitu. Jadi makanya salah satu cara, eko pattuntu paddisengeng anakta, kiring Al-Fatihah. Sebelum tidur, kirimkan Al-Fatihah. Kemudian, pangkatoero makkutana makkeda, "Pekogiro carana Pak Ustaz na wedding kasi makessing anak-anak?" Makkeda ka, "Ekko menurut iya, Pak, ite makkukue, perkembangan anak-anak, Pak Ibu, di tadampengka. Ya, perlu ni kapang makkeritutu di tomatoae. Ya. Akkanennaki, Pak, rugi bakki engka anakta ko de'gaga anunna." Jadi makanya saran saya, ekko loki mita anakta makessing, Pak Ibu, passalamaki, tapassikolangkaki pesantrengnge. Iye, tadampengka. Saya tidak promosi. Walemmi cedde motivasi. Apa itu ko anak-anak massikola ki pesantrengnge, Pak Ibu, engka metto tu barakka'na pesantrengnge. Iye, iyana rilellung idi, barakka'na pesantrengnge. Apa iyana lagi, Pak Ibu, saya saja ini nanti ikut pesantren waktu saya aliyah. Jadi mulai SD, SMP, saya itu di umum. Tapi pas masuk di aliyah, saya dibawa di pesantren. 10 ka massilessureng, Pak Ibu. Amma. Apa kasi makkeda amma? Magi aku 10 ki. Apa kasi amma? Magi ha? Nedi mato? Nah. Jadi 10 ka massilessureng, Pak Ibu. 10 ka massilessureng, saya saja yang dikasih masuk di pesantren. Coba, Pak Ibu. Apa yang diinginkan orang tua saya? Tentunya itu. Meloi engka siddi anakna tomatoakku mattujuki agamana Puang Allah Ta'ala. Dan alhamdulillah, saya bersyukur, Pak Ibu. Saya bersyukur, wakkegunang ladda niro. Bahkan, apa mate ni tomatoakku, Pak Ibu. Mate toni emmakku, mate toni bapakku. Jadi yatim piatu ka. Jadi sitinaja iya isekkeki ka, Pak. Yatim piatu dah. Jadi kamma na matu melo massekke talebokka. Iya, apa yatim piatu na to? Sitinaja. Makkeda maki ku je cerata isekkeke Pak Ustaz na magerta. Taro ni. Jadi rupa Ibu, jadi 10 ka. Dan memang waktu napattama ka ki pesantrengnge tomatoakku, ada satu yang saya minta di akhir sujud saya. Jadi itu namarigaga, Pak Ibu, eko to sujud di paccappureng sujudta, elo doakki ki Puang Allah Ta'ala, namo mabbicara ogiki aja mi naleppa lila laleng ati. Di? Ya, jadi ko paccappureng sujud i, minta kepada Allah. Jadi itu ko to melo doa je sebenarnya masero malebbi ko bahasata ipake. Pak, isseng toni makkeda iye wello Puangnge. Aja kamma na ara'na ni lallu sala-salangi. Tolong mello doa supaya menre dalle'e, bosi tuli nellau. Dena sedding alena. Jadi itu ko to mello doa, bahasata na tapake. Jadi kita minta doa bahasa. Jadi pada-padanna ero, ko to sujud terakhir, ya, ello doaki, aja mi naleppa lila, laleng ati imatokeng. Ulang-ulangi seterusnya, ulang-ulangi seterusnya. Apa yang saya minta? Satu. Eh Puang, aja laloi tala nyawana tomatoakku narekko de'ka gaga ki sideppena. Itu yang saya minta. Setiap akhir sujud saya, saya minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Eh Puang, aja lalo kasi tala nyawaku, Puang, aja lalo tala nyawana tomatoakku narekko de' gaga ka sideppena." Apa yang terjadi, Pak Ibu? Alhamdulillah. Dua tomatoakku, Pak Ibu, engka mokka na mate maneng. Dan itu memang saya minta. Nasaba mage? Iya metoro tujuanna tomatoakku nafattama ka pesantren. Dan wettunna bapakku melo mate, Pak Ibu, ada yang dipesankan kepada saya. Apa pesannya beliau? Yang pertama, ekko nobbiki tauwe maccarama na Armang, akko de'to gaga jadwalta bertepatan, madisi-disi mokki na jokka laloki. Aro. Namo mabela. Buttinna lettu ka koe. Agaro? Iye. Ero nellau. Ekko napperluakki tauwe na, nasaba mage? Namoja tu napperluammi tauwe dalle to. Pamega mato tu tau de nengka yapperluangngi. Iya. Ena tu nampe na makkeda Nabitta, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sikessi-kessinna yasengnge rupa tau, megaewe akkegunangenna padanna rupa tau. Iya tu makessing. Jadi ko nakkegunaki tauwe, dalle loppo itu. Nasatuli nakkegunangang aja mangopi taroni. Pai ko tosi sikanangang. Agar. Jadi itu pesan yang pertama. Kemudian, pesannya yang kedua, apa pesan beliau? Arman, ekko menre ko nak maccarama, pada lalo ero MC e. Makkeda ko menre ka maccarama, tateppungeng lalo ka Arman Sahibu. Ya, makanya kalau ada panitia yang telepon sama saya, "Pak Ustaz, apa titelnya?" Tidak usah ada titelnya. Yang penting ada Sahibunya. Jadi itu Sahibu asenna bapakku. Kenapa saya lekatkan itu? Karena memang permintaannya beliau. Makanya di mana-mana saya ceramah, Pak Ibu, malah sedding madodong nyawa ka ko nafenre ka MC na makkedami Arman. Titelku napatuju, nappasenna amboku, degaga, weh, madodong nyawa ka sedding. Iya, begitu luar biasanya yang namanya orang tua. Karena kenapa, Pak Ibu, terus terang, saya bisa seperti ini bukan karena saya. Tapi siapa? Karena hadirnya Sahibu. Makanya Sahibu dalam kehidupan saya itu berharga. Pak, benni weddingi patuo pema, Pak Ibu, melo mopa tuo. Dan itu orang tua, Pak Ibu, adalah lahan rezekinya seorang anak. Ena tu nampenna kongka tomatoa Monroki bolana anakna natungkawi, aja lalo tannoko-noko idi anak. Saba mage, laleng dalle maneng itu. Silenga tu itu anak-anak de nabolaiwi tomatoanna, ko macoani sibawa de, sibawa nabolaiwi tomatoanna. Titamipo. Iya tu anak-anak e narekko napiare tomatoanna masempo dalle, masempo dalle. Ibandingkan ero anak-anak cebbolaiwi tomatoanna, engka toje tu anak-anak, pakkoro? Tappa warisan lo nalallu. Isuruh piara tomatoanna cie. Betul tidak? Iya. Jadi makanya ko engka tomatoa ki bolata aja tannoko-noko. Sabbara bawang meni bawang. Tita bawang ni KTP-na, siattauni umuru'na. Sabbara meni bawang. Ko 2 taung meni sabbara, maka 2 taung de nulle sabbara. Iya. Tenya naganna Pak Ibu, itu modal bagi seorang anak. Nasaba mage, tidak ada doa yang dimohonkan orang tua untuk anaknya tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu luar biasanya, Pak Ibu. Makanya, ko napappitte ka Puang Allah Ta'ala, makkeda lo mofu gangka tomatoammu, saya masih ingin sekali, Bapak Ibu sekalian. Saya masih ingin sekali. Saya masih ingin sekali. Jadi makanya Pak Ibu di, taddampengka. Ko engka anakta Pak Ibu di, tapassikolangeng lalo ka ki pesantren. Nasaba mage, iya tu anak-anak ko massikola ki pesantren Pak Ibu, loki mabbicara lino, makessing dalle'ni tu anak-anak e. Ko massikola ki pesantren, urasaka ladde iya. Urasaka. Pa biasa tongeng ero makku makkutana makkeda iko na Armang. De je ta balala je ta wita ko mello dui. Ero pakkutanana ro. Makkeda ka laleng atikku, pekko je carata melo-melo dui nengka metto dalle ta ki pesantren. Aga dalle'na anak-anak ki pesantren? Nomor siddi, ko maccai mabbarasanji. Dalle'na itu. Ih, pa ero wita ko mabbarasanji ki, engka ta yelekki. Iya. Tergantung sengke'na punna bolae. Pa engka toja punna bola dia sengke'na. Puraki matu mabbarasanji na sekali mana ta wita. Barakka ladde, de na barakka iko masekke. Nasa si mabbarakka, padahal amplopmu madodo. Aro. Agaro di, ko pura te engka modal barasanjinna nana dena pokokna tuli engka dalle'na. Macca si mangaji. Di, macca mangaji, engka to mate, yang ngajiangi, engka to. Aro. Dalle maneng ero. Ya biasa wi, ko jokkaki mangaji, tuli engka to yalekki. Cuma emi ro biasa ko madodo-dodo ni. Biasa ni ukabbi sibaku, maga sina dega mate. Tapi dalle maneng ero, Pak Ibu, dalle maneng ero. Jadi makanya jangan pernah risau kalau anak kita masuk di pesantren. Iya. Lebih baik kita menangis hari ini daripada kita menyesal nantinya di akhirat. Terri memang ni makkokkoe. Lebih baik anak kita menangis dan kita menangis meninggalkan anak di pesantren daripada nantinya kita menyesal di akhirat. De gaga tau massesse kali mana Pak Ibu, kemana nganata massesse kali ki. Dan inilah modal kita. Makanya tolong dengan sangat passikolangka anakta ki pesantren. Iya. Sikola anakta. De gaga ja'na Pak Ibu. De gaga ja'na. Makanya Bapak Ibu sekalian, melalui hikmah Maulid kali ini, saya ingin sekali membuka pintu hati orang tua kami. Tolong dengan sangat. Tapiara madeceng. Ko meloki mate. Tabe. Pak melo manekki mate to? Lo manekki mate to? De tu galo mette. Sininna konronge mate maneng. Paccarama mate to. Ai, ulangi pemeng. Taruni jolo iya. Paccarama mate to, lebbi-lebbi pamengkalinge ceramah. Mate to. Jadi makanya Pak Ibu di tadampengka. Semuanya kita akan ingin meninggal. Jadi sebenarnya bukan kematian yang perlu kita takuti. Tapi proses kematian itu yang perlu kita was-waskan. Engka moki ga meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Makanya akkoni monro peranna yasengnge anak-anak, Pak Ibu. Ekko engka dasar agamana anatta, pole melota mate, Pak Ibu. Engka sideppeta tebati barakka battuana idi tomatoae. Aleku nawala contoh, Pak Ibu. Wettunna namelo mada tomatoakku, Pak Ibu, siapa yang dicari? Arman yang dicari. Arman yang dicari. Bahkan pernah orang tuaku, Pak Ibu, engka jadwalku ero wettu ero, dia larang saya pergi mengisi pada saat itu. Pak melo metoni mate, Pak Ibu. Dia minta kepada saya, "Weddingamu diaja namujokka jolo, Nak." Ya. Ternyata pale itu tomatoe, Pak, Ibu, di, narekko malasa na melo mate, engka metto tanranna tu. Pak, ije tu sebenarna sewa-sewa engka maneng tanranna. To melo matinro engka tanranna. Ya toh? Dessa ka tau matinro tappa bana timunna tu mongorona de. Engka tanra-tanranna, moro siji mangale-ale. Macella di weri matanna. Tuli cappado-pado ya settoni tama akkalenna pada cakkarudduni. Tanra maneng iro? Iya. Jadi tanra iro. Jadi sesuatu, semua sesuatu itu pasti ada tandanya. Dan tanda kematian itu ada juga. Cuma idi mi biasa de nifahang. Iyana perlu ipapahangi anakta, Pak, Ibu. Makkeda ko malasawi tomatoewe engka metto tu tanranna, Pak, Ibu. De tu kapang marigaga ujelaskan di? Supaya engka itiwi lesu. Ya. Aga tanranna ero, Pak, Ibu? Nomor siddi. Ekko malasawi tauwe, yang pertama diperiksa dulu itu rambutnya. Jadi tagalussi gemme'na. Biasana tagalussi ko tu. Magero gemme'e, Pak, Ibu, narekko meloni mate tauwe. 40 essona, ekko igalussu na de'na namoni, tanrani itu. Biasana tagalussui, pangkamma nako tu manrasaki tu. Edde memenni. Ero yasengnge 40 hari, bisa 1 hari, bisa 3 hari, bisa 7 hari. Yang jelasnya anakku meniro naccule 40. Nah, kemudian, ekko poleni riasengnge sakaratul maut, ri sesena to meloe mate, narekko malasai, yang pertama diperiksa telapak kakinya. Ekko engka tau ipamadang na macekke ladani ajena. Maga cekke'na narekko nakennaki ase, liwe'pi cekke'na. Itu sudah tanda. Makkeda iyewe tauwe he menne meni nadati'na tajeng. De'na namabela ko tu. Koni monro peranna nanae, Pak, Ibu. Jadi ko makkoniro tomatoewe, apa yang dilakukan? Yang pertama, bersihkan tubuhnya. Bersihkan tubuhnya, kemudian jenneki. Ekko purani tajenneki, taselleni pakeanna. Biasa kasi besse babuaku mita tauwe ipamadang, we, lipa kebbong mato nafake. Makanya ibu, oh ibu, ibu, aja je tami tau. Atteki magatti, ibu. Elliki waju tapake mate, ibu. Ya, manenna ka sedding mitaki tuli mabbaju bello, lola, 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 loni mate na makebboni. Manenna ka usedding. Jadi matu ko pura di mammolu iye baja ko deccoe sapaki pasa. Ya. Jokkaki melli waju tapake mate. Nappa tadokko, nappa toki baju dipake mati. Insya Allah, 100% eko tataro ki lemari, dega lo pake. Iya, tenya naganna, Pak, Ibu. Makanya sediakan diri untuk meninggal. Jangan takut. Padero elliki lipa, nacaritaki tauwe. Ih, Pak, itu tu bali bolae we. Anu salam itu biasa nasappa. Ih, makna yanu mati de menna gaga lipa baruna siddimu. Ya. We, de menna gaga ambala. We, de menna gaga anu, de menna gaga anu, de menna gaga anu, de menna gaga anu. Sakalinna alena mati, anu pale de tu alena gaga. Agar. Jadi makanya tolong dengan sangat tepat sedeng melo maneki mate. Ya. Makanya, ekko purani selle pakeanna, apa yang dilakukan? Ipangujuni tomatoewe. Magi nijenneki, Pak, Ibu? Nasaba ko engka tau mate nijenneki, itu juga salah satu usaha supaya kematiannya diridhoi oleh Allah. Inatu nampenna, Pak, Ibu, di Nabitta nanjurkan ko loki matinro ajjenne laloki. Ajjenneki. Jadi makessing tu, Pak, Ibu, di, ko to melo matinro, to majjenne nappa matinro. Kemudian, eko paseddiki matu, paseddiki si matu, naloki majjenne, aja tajjenne bawang. Terutama di bapak-bapak. Pak, biasa tu di ko toloki massempajang subuh, tappa langsung mi majjenne. Ya, aja, tabisse jolo limatta. Eko perlu tasabungi, Pak. Nasaba magai? Nasaba iya lima na wenni, de nisseng makkeda tega monro mabbenni na wenni. Iya, haddese iya. Iya. Haddese, Pak, ya, tanya monro iya. Iya. Haddese iya. Jadi makanya sebelum kita berwudu, ibisse jolo lima nappa isabungi. Pada matotu narekko massessaki, Bu. Tabe. Engka to wita ibu-ibu narekko massessai, napassemangngi sabungnge sibawa waiye. Pada-padanna narekko mesin cuci, kessinna itu ibu, masukkan dulu pakaian, baru isi air. Buang airnya, baru kasih sabun. Ya apa ini passemang? Berarti airnya tidak suci. Engkana sabunna. Oh. Itu. Sama halnya kalau mau berwudu kalau subuh, cuci dulu tangannya, baru kasih sabun. Ya apa ini? Passamassi. Ero, baru berwudu. Inilah yang perlu ditahu, Pak Ibu. Pada toni narekko melo ipamadang ni tauwe. Na macakke ni pala kajena, Pak Ibu, tatajenni. Ekko macakke ni tu matu, rebbani tu ajena tatangami fo. Ko de tamateppe mate ni jolo. Iya, ekko macakke ni pala kajena, rebba tu makkue. Iya ta? Biasa dilihat. Ya, rebba makkue. Ekko rebba ni makkue berarti de ni gaga ruwe. Nasaba iya tu patettongi ajewe ruh. Jadi ko rebba ni makkue, namoi galecce de tona nakkanedding. Pada metto ni gaga ruwe. Kegini monro ruwe, akkiwi biti e monro. Jadi lolo tiro. Lolo. Menre ki biti e, napa menre ki foppangnge. Pura matu menre ki foppangnge, tegani monro menre. Akkiwi babuae. Enaro biasa engka tau makkeda massalima ni babuana. Di? Massalima ni babuana. Ekko massalima ni babuana tauwe, matedda ni tu. Namoi tenra posina, de tondong le tattenra. Maga keddona ko ikenra iye fifangi, pukuna matedda. Karena kenapa? Ruh sudah tidak ada di situ. Kegi monro ruwe, akko di monro. Galagga asenna, tannia bolo. Mega siro anak. Kita. Tannia bolo. Galagga na itu. Mangoro-ngoro tu, mangoro-ngoro. Galagga. Jadi makanya narekko maggalagga ni tauwe, tennyana Yasin ibacangi, tennyana surah Al-Mulk, tennyana Ar-Rum. Tapi apa yang dibacakan? La ilaha illallah. Nasaba mage, man kallam akhir kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah. Nigi-nigi to paccappuri leppa lilana nasaba la ilaha illallah, tamai suruga. Ini yang kita inginkan. Sikennani tu naero warekkadakku, Pak Ibu. Makkeda ko puraki massempajang subuh, tabacangekka la ilaha illallah wekka 100. Supaya nantinya kalau kita mau meninggal, dimudahkan mengucapkan la ilaha illallah. Asa makkeda biadana neneta riolo ala bisa karena biasa. Lele bulu, lele biasa. Ekko loki napabbiasa Puang Allah Ta'ala malemma matu tafau la ilaha illallah. Biasakan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbanyak la ilaha illallah. Insya Allah, saya doakan mudah-mudahan malemma manengi matu tafau la ilaha illallah. Ya, jadi la ilaha illallah. Nah, kemudian Bapak Ibu sekalian, ekko ilalengengi tauwe, Pak, ekko ilalengengi senna. Di ilalengengi, Pak, perintah toero. Parentero. Jadi sebelum sakaratul maut, engka perintah Nabitta. Aga perintah Nabitta? "Iqra'u ala mautakum Yasin." Bacangengi to melo'mu mati nasaba Yasin. Jadi itu ko proses i tauwe Yasin. Iya tosi narekko maggalaggani la ilaha illallah. Jadi to, coba dibedakan. Jadi Yasin dan la ilaha illallah. Tapi engka si makkeda, "De' gare nau dibacangeng te Yasin, Pak Ustaz, ko matewi idi gare mpuno." Mana ke dipuno nama perintahna ro Nabitta makkeda, "Iqra'u ala mautakum Yasin." Bacangengi to melo'mu mati nasaba Yasin. Nasaba mage, ko anak-anak bacangi tomatoanna Yasin, maka dibukakan pintu surga yang mana ingin ditempati orang tua seperti itu. Itu luar biasanya, Pak. Nah, kemudian itu Yasin, wedding toki marilloki Puang Allah Ta'ala. Ko lettuni Yasin, nah, to mellonaki Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Puang, ko malasa pale tomatoatta di, Puang, ko loni pale mala nyawana talani. Ko loki kasi padisingekka, padisingka magatti." Itu doa terakhir kalau kita membaca Yasin. Nah, kemudian, ko maggalaggani tauwe, ilalengini la ilaha illallah. Caranya seperti ini. Aja na malessi. Pa mega kita ro to lalengi la ilaha illallah, bae seke pa. De' nawedding malessi. Walaki sidi contoh, seumpamanya lo nak mate, alaikum wala contoh. Kami to amaki si. Jadi lo nak mate, maddeppeni anakku, nabicina. La ilaha illallah. Ya. Diamkan 1, 2, 3 menit. Karena kenapa? Karena yang mau mencerna la ilaha illallah itu bukan seperti kita ini. Iya makkokkoe armangnge narekko nateppu makessing ladde yengkalinga di. La ilaha illallah. Makessing. Nasaba de'pa namelo mate. Ya. Jadi makanya ko ilalengi te melo'i mate, caranya seperti ini. La ilaha illallah. Diamkan 1, 2, 3 menit. Kalau 1, 2, 3 menit tidak dibaca, diulangi lagi. La ilaha illallah. De'pa nabaca, Pak Ustaz? Diulangi sedikit. La ilaha illallah. Beda baca nih. Orang yang membaca la ilaha illallah ketika dia akan ingin mati, beda dengan penyebutannya seperti kita yang hidup ini. Beda tuh. Maddufa-dufa, engka ro makkadami. Engka. Ko de' tamateppe, mateki sijolo. Iya, iya, apa lalengekki? Iya. Maddufa-dufa. Engka tero makkeda. Beda-beda. Itulah. Ya. Tapi narekko nateppuni la ilaha illallah, aja nami lalengi. Stop. Kita tunggu proses selanjutnya. Kita tunggu proses selanjutnya. Apa proses selanjutnya, Bapak Ibu sekalian? Itu ruhe, ekko messuni ki tubuewe, tatangngai matanna. Rata-rata tu to meloe mate, Pak Ibu, bulla matanna. Betul tidak? Iya, bulla matanna. Timbul pertanyaan, magi na bulla matanna to meloe mate? Ekko mate ni tauwe? Jawabannya, ternyata anggota tubuh yang paling setia dengan ruh adalah mata. Makanya wettunna messu ero ruhe, maccinrolai mataewe, mette ri makkedana, "We, tasalai tongekki." Ekko bullani matanna te Ibu, aja nabitta nappa tatutu. Kessinna narekko bulla langsung itutu. Enatu biasa narekko mitta nappa tatutu, maressani tutu. Nasemmi tauki. Apalagi ko tette siddi toni namate. Engka lalo siserra lalo moni. Wih. Makkedani tauwe, "Tutuni," "Mitauka. Tutuni, mitauka." Engka ibaca, maponco'mi paddoangenna, Pak Ibu. Makkedami bawa, "Bismillah wa ala millati Rasulillah." Tatutuni, tasappuru nonnoni, aja na tasappuru menre ase, pappene bulla itu matanna. Jadi sappuruni nonno, ekko purani ero, Pak Ibu, di, berarti ruh sudah meninggalkan tubuh kita. Di sinilah tugasnya kita lagi, bagaimana proses selanjutnya. Engkana makkeda, "Loka kasi pattajengi Pak Ustaz, wedding muaga?" Silahkan. Yang penting statusnya orang mati. Di, yang penting statusnya orang mati. Yang tidak boleh menunggu itu adalah jenazah. Jadi saya ulangi kembali, tapancajiwi to mate, aja na jenazah. Pa ero yasengnge to mate, deppa napura icemme, deppa napura idokko kaci, deppa napura isempajangi, itu orang mati. Tapi ko purani cemme, purani dokko kaci, purani sempajangi, ini yang tidak boleh menunggu. Asri'u bil janazah. Peri-perini jenazah. Jadi beda tu, Pak, biasa toti di mappangewakki kada. Ya, de nodding. Jadi ro. Jadi seperti itu, di. Jadi itu. Jadi itulah prosesnya. Jadi silahkan, loki pattajengi tergantung statusnya. Kemudian selanjutnya, Bapak sekalian, yang saya ingin titip pesankan di tempat ini, Pak, engka mana wita he, engka mana belo-belo tadi? Pak, ije tu ko to mammulu masumbang mettung ko kattellona. Iye. Iya lagi. Ko mammulu ka tappe sumbang metto seddi. Apalagi ko to lesu matu. Apalagi ko to lesu matu nengka wiccang-wiccang. Ya. Jadi makanya tabe kembali saya ingatkan kepada panitia, tabe Pak Ibu, makkedawi gurun agamata, iyaro fale kongka to foleta, ifakarajai to folewe. Di? Asu makkedawi adanna gurun agamata, tamu itu adalah raja. Jadi makanya ko tobbi tauwe, tapappade rajai. Ya. Bagaimana caranya? Aja titetei matu lesu dega nawiccang. Setuju, Ibu? Setuju? Bara enro takkatte ko fa? Deto. Kemudian, mapparingerra tokka di, idi iro kongka yalekki, sukkuruki ni. Aja si nakkeda iya biccu iko maloppo na fada-fada mokki tu dayolo manu na manu, manu na manu, manu na manu, na manu. Dalletta itu. Aja si tappangewang. Pai engka pengalamakku. Puraka mammaulu, engka manna ko ri bibu mappangewang be. Gara-gara panteng. Naseng alena sisele pantenna. Ero siddi nengnga tau, ero siddi nengnga tau. Mappangewang. Gilika mita pantekku, paloka malengi cedde kamanang supaya amangngi. Uitai, siddi tomi. Eko walengi mama tadi ga tawaku. Menre sisa kaki oto, selesaikan lo kamedde iya. Ya. Nah, jadi makanya tabe panitia, makassi tu kasi paccaramai ko yalengi dua panteng. Aga tujuanna supaya kongka massasa walenni siddi. Tapi ko de gaga massasa, alhamdulillah. Nah, aro nyamanna ko sabbaraki. Iye tenaganna Pak Ibu, masumanga mettoji didi, masumanga mettoji seddi roko to mammaulu nengka tello. Iye. Ternyata dia aganna barakka'na metto kapang. Apalagi semua yang ada di tempat ini penuh dengan berkah. Magi? Nasaba pura mani faringkalingi baca Quran. Pura ipalengkalingi salawa. Pura maneng. Jadi makanya Ibu, tabe, ekko lettuki matu bolata, iyero telloe talengi barakka anakta. Di, aja tatibang lesu. Caranya bagaimana, Ibu? Iyero matu telloe taniakengi tapanrengi anakta. Ini bisa. Bisa kita jadikan simbol itu adalah doa. Bisa berbentuk doa itu simbol-simbol begitu. Jadi makanya, lettuki matu taniakeng ero telloe, aga taniakengki anakta tatimpureng. Cuma, ko tatimpu, Pak, mega siro anak-anak keberatan, sai tona je indoku mattimpu, na we na deje na fuei. Nah, jadi tabe, ko tita anakta mabiccu-biccu sumpanna, cedde na talengi, engka siro makkutana na sawedding toga bapakna itimpu, timpuni. Na semmaga tosi ko bapakna, aja na tafuei patamai siddi. Ega sero. Ya, jadi alaki barakka Ibu di, alaki barakka, kemudian ekko tafinunni matu wai anakta, ko fura nanre ro telloe, tabacangengi jolo salawa wekka fitu. Di, tabacangi jolo salawa wekka fitu, nappa ello doakki ki Fuang Allah Ta'ala, aga paddoangenna? Mafoncomi, Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Kemudian loki tambaiwi siddi, agero bacangengi inna a'tainakal kausar. Ekko lettu inna a'tainakal kausar, niakengi laleng atitta makkeda barakka'na inna a'tainakal kausar ubacai Puang. Eh Puang, iya pada matti paddissengenna ale anakku, matti tofi waina kal kausar barakka la ilaha illallah. Iro Pak Ibu. Jadi talaki barakka, Pak, barakka manengi. Degaga de na barakka kui Pak Ibu. Nah, kemudian titipan terakhir dari saya, tolong dengan sangat tapaggurui anakta ampe kedo, Pak Ibu. Di, tapaggurungekka anakta ampe kedo. Caranya bagaimana? Tapabbiasai anakta narekko majjama-jama sibawa tomatoewe, tasuro baui limanna. Iye, tasuro baui limanna. Aja tafandang enteng itu, Pak Ibu. Itu adalah jalan untuk menuju keberkahan seorang anak. Jadi sekali lagi, kita berharap mudah-mudahan pertemuan kita pada kesempatan ini, sijanna lebih, Pak Ibu, ini sedih. Makanya Pak Ibu di, sebelum kita tutup, to melo si mala barakka. Jadi ajasana gaga kedo, jasana gaga kedo. Ya, jasana gaga kedo. Masih ada doa toh? Oh, salama ya. Ya, mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wad da'watu wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.